Уус Алдан улууһугар культура уонна духуобунай сайдыы министиэрстибэтин күннэрэ түмүктэннилэр. 5 күн устата ыытыллыбыт тэрээһин улуус дьонугар-сэргэтигэр таһаарыылаахтык ааста. Нэһилиэктэргэ, улуус киинигэр быыстапкалар, дьону кытта көрсүһүүлэр, кэнсиэрдэр ыытылыннылар. Бу күннэр түгэннэриттэн Ольга Шепелева матырыйаала. Айылҕаттан айдарыылаах Сахабыт сирин иистэнньэҥ дьахталлара тикпит үлэлэрин быыстапкатын «Триумф мастерства» диэн симэх искусство киинин, биллэр-көстөр худуоһунньуктарбыт хартыыналарын тыынааҕымсытан көрдөрбүт Саха Республикатын ойуулуур-дьүһүннүүр музейа, Сергей Зверев олоҕун, үлэтин-хамнаһын көрдөрөр быыстапканы туруорбут Емельян Ярославскай аатынан Саха музейын үлэһиттэрэ уонна улуус олохтоохторо бу ыытыллыбыт культура күннэрин олуһун астынан, дуоһуйан, үлэ таһаарыылаахтык түмүктэммитин бэлиэтииллэр. Түөрт бөлөҕүнэн нэһилиэктэринэн сылдьыбыт биллиилээх суруйааччыларбыт, ырыаһыттарбыт, Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет, эдэр көлүөнэ театрын, культура колледжын студеннарын коллективтара улуус олохтоохторугар умнуллубат кэпсэтиилэри оҥордулар. Бу маннык тэрээһиннэр нэһилиэккэ олорор ыччаттарга, оҕолорго уонна улахан да дьоҥҥо олус туһалаах, тоҕо диэтэргин киһи муунтуйар санаата элбэх, ону культура ырыа көмөтүнэн хайда эрэ бу олоххо кэрэни түстүүр сыаллаах-соруктаах буолалларыттан киһи үөрэр, астынар. Бу анал күннэр чэрчилэринэн сылдьыбыт тэрилтэлэр идэҕэ туһаайан араас кэпсэтиилэри ыыттылар. Музыка үрдүкү оскуолата, Посельскай аатынан хореографическай училище үлэһиттэрэ талааннаах оҕолору көрөн-истэн бу үөрэх кыһаларыгар туттарсалларыгар мэктиэлээтилэр. Министиэристибэ көһө сылдьар коллегията Доҕордоһуу Өлүөнэтээҕи архитектурнай музейга ыытылынна. Коллегияҕа Уус Алдан улууһун культуратын сайдыытын тус сыллаах программатын туолуутун, Доҕордоһуу музей сайдыытын оҥкулун бырайыагын, Министерство өбүгэ төрүт культуратын харыстаан илдьэ сылдьыыга кылаатын иһин саҥа билии бырайыагын, онтон да атын боппуруостар киэҥ кэпсэтиигэ таҕыстылар. Министерство таһымыгар улуус 12-16 сылларга үлэлээбит программатын ырытыы бу биһиэхэ улахан эппиэтинэһи үөскэтэр. Уонна бу кинилэр рекомендацияларын кини кытта салгыы үлэлиири көрөммүт 17 хүбэ биир сыллардаахха үлэлиир программатын ыларга ити анал индикатордары, сыыппаралары билигин чопчулаһан үлэтэ барыаҕа. Саха Республикатын культуратын уонна духовнай сайдыытын министерствотын күннэрэ түмүктэммиттэрин бэлиэтиир үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ нэһилиэнньэ өрө көтөҕүллэн туран эҕэрдэ кэнсиэри көрдүлэр, ытыс күүстээх доҕуһуолунан махталларын биллэрдилэр. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Иван Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.